verbrucht noch him ze sichen an awer si d'Schéinheet vu sengem Gesicht net gesinn. Du, ouni de geringsten Effort, hues däin Ziel erreecht an ouni ze sichen hues du d'Ziel vun denger Sehnsucht fonnt. Trotz allem bluffs du sou am Schleier vum Egoismus agewickelt, dass deng Einscheinheet vun deem, deen ee gär huet, net gesinn hunn an deng Hand de Sam vu sengem Kleed net beréiert huet. Dir, déi dir ein hutt, kuckt a wonnert iech. Un der Leidenschaft, déi geléiert an déi wei zu jorelangem Satz probéiert d'Präsenz vum Allerléifsten z'erreechen. Si hunn hiert Liewen domat verbruecht, no him ze sichen, an awer hu si d'Schéinheet vu sengem Gesiicht net gesinn. Du, ouni de geringsten Effort, hues däin Ziel erreecht an ouni ze sichen hues du d'Ziel vun denger Sehnsucht fonnt. Trotz allem bluffs du sou am Schleier vum Egoismus agewéckelt, dass deng Einscheinheet vun deem, deen ee gär huet, net gesinn hunn an deng Hand de Sam vu sengem Kleed net beréiert huet. Dir, déi dir ein hutt, kuckt a wonnert iech.